SMM xaphooma soorrora. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، استعانة من لا حول له ولا قوة إلا به، ونصلي ونسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. Ayirrado roduuwa, heedhinoonniwa heedhine diinete rosira tukrate uyitine wodana fantine macciishshitinay baalira, jannatu noonketine halchitine jannataho qixxaabbina roso hasidhinay roduu, rodii, annu, ama, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Tini pirogiraame Allah fajjiha ikkiha ikkiro Sidaamu miidi isliminni miidiinni ki'ne ledo isliminninke roso ronseemmote. Kunino isliminnu roso Allah subhanahu wa ta'ala ninke muslimootaho dialbi hizbe gede assewona nabiyyu Muhammadi hizbera yanna yannatenni baxxitaakkire hizbete ledo heedha rosiissa olamaota worronsa. Hakkuri olamaootuno maa rosiissannonsa? Diinete guma hiikkite ha'ra noonsaro, diinensa hiittoo biifisi'ra noonsaro qaagissare worino. Albi hizbe la'nummoha ikkiha ikkiro nabiyye mitte dagge layinki dagga geya base fano ikkitawo. Hatte base fano ikkitaa wote wole nabiyye dagga geya hizbe egennote xeertidhe lowori ba'annonsa. Hattaa amaddewota kaphunna xaru karsame ba'ansa geya fatanu giddo ubbannonka. Ninke nabiyyu Muhammadi hizbe dammo Allah nabiyyu Muhammadi mararrininna ayirrinyu sababe asse yanna yannasira nabiyyicha takka'e rosiissa olamaoota worino. Hakko olamaootiwi dammo tamaartanno mu'minoota dammo qixxeessiyo. Hakkuri mu'minootu mahasidhaa yanna yannansara diinensa egenteyoota qaagi qaagganni haaro assidhawo. Egentinokkiti heedhuha ikkiha ikkiro dammo xa'midhe macciishshite egenno lexxitanni suwashsho doogonni caabbichu gede xabbiwo halalla ikkitewo isbaalte ikkitewo doogonni jannata e'a gede doogonsa hala'lishidhanna xawisidha hadha gede worino. Hakko masaratenni tewo ninkeno Imaamu Nawawiyyi yinanni sheekhichi qixxeessitewota qixxeessinoha Arba'iina yinanni kitaaba Shoyiloo hadiisa yinanniha ki'ne ledo Sidaaminyu afiinni hasaambeemmo. Ayirrado annuwa roduuwa, Isliminnu wole hayimaanootenni bada hasi'ri maati affinoyi? Egennotenni ha'nanni hayimaanooteeti. Bergix hayimaanoote wo'manti egenno hasidhawo. Isliminnu demo leyyetti assannosihu egenni horonta mitturi dino garramanno'neri. Salaatuwa dayittoha ikkiro egenno hasiisanno. Maganu mittimma masakkarate egenno hasiisanno. Indezaw ደግሞ soomate egenno hasiissawo. Hajjete egenno hasiissawo. Mitte mittu ibaadira mittu mittunku hojji hojjisinni mayi noosi? Egenno noosi. Rosa hasiisa rosa hasiisaari rosoho dammo yanna uyine tini hiittootine xiinxalline la'ne la'ne macciishshine wodani giddo hattee gashshi'ne loosu aana hosiinsay gede Nebiyyu Muhammadi sallallahu aleyhi wasallam ashaabootisira rosiisanna hatteeno Allah subhaanahu wa ta'aala samayetenni Jibriili ammaakayinete dirrisaa Qur'aaninni jawaachishanna taarike la'ne dangoommo. Hadiisu giddo lowore hasaamba ha'neemmo. Tewolla magibu gede asse kayiseemmo'nehu maati ume ikki Porogiraamenke Imaamu Nawawiyyi Arba'iina hadiisa qixxeessi wote kuni shoyiluu hadiisi yaanno. Di hadiisa baala gamba asseennaati qixxeessaa noommohuna isliminnaho hasiisaa yinanniha guma ikkinore gamba assaa daafiraati yawo. Guma ikkitinota baalanta wo'ma chaalla geya kuni Arba'iina shoyiluu hadiisi giddo xoqqomeemmo'ne baalanko ikkitaa'ne gede yaanno. Kuni Imaamu Nawawiyyi mamoote ilammo yitine minaalbaha taarikesi xa'ma hasidhiniha ikkiha ikkiro Nabiyyu hijirinni lewu xibbinna sajjiina mittikki diro ilamino. Nabiyyu hijira assinihunni sallallahu aleyhi wasallam lewu xibbinna sajjiina mittikki dirooti ilammo. Reyinohu kayinni lewu xibbinna lamalayina leyikki dirooti. Me''e diro hee'rino? Sajjiina lee diro minaamine hee'rino. Garramannohu sajjiina onte minaamine hee'rino. Garramaahulla hakkoye shiimu dirisinni muslimaho ikkaaha qiyaamu barri geeha goofaakkiha egenno duune harino. Hakko egenno giddo mitte maati? Tewo jammarreemmoti Arba'iina hadiisaati. Ko Arba'iina hadiisi giddo lowo ajaa'ibe no, lowo tamaarreemmori no, lowo gumi noosi. Baalanka guma taru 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 yanna yannasi kayinsanni lowore hasaambeemmo. Ki'newiilla hasantaati maati affinoyi? Danchu wodaninni, nashaaxunni, bagginiikki cee'mitiniikkinni mitto mittonkanni dancha aimironni tinittaane macciishshitinanni zirzire la'a hasiissanno. Zirzirete la'iniha ikkiha ikkiro, danchu wodaninni xiinxallitine macciishshitiniha ikkiha ikkiro, tewo diine'nera, tewo duniya'nera, ga'a diine'nera, akeera'nera xaqqamaare lowore afidhinanni. Ani minaalbata qaagisate calla saummoha ikkiha ikkiro, ki'ne giddo nooti bae noona, hattee damo kikkisse roore egenno afidhina hadhinanni. Lowo yanna mayino affinoyi? Mitte egenno afitto kiiro layinki egennora waalcho fantannohe yinanni. Olama'u mayitawo? Mitte egenno afi'ritto kiiro wole egenno lexxate waalchu fa'na ha'rannohe. Hakko daafiraati olamaootu egenno lexxummo kiiro yitanno. Egenno lexxummo kiiro hambe'ya afaa ha'roommo yitawo. Mayaate? Egenno mitte afi'ratto woyte aha tinino nooni mitte gooddo fuliro wole gooddo leeltawo gede lexxinaa lexxinaa ha'nanni. Hatti egenno dammo daraja leddawo ayeraatiro afoo yaa ayyuhal ibaad ibaadallah ayeraati affinoyi? Magano ammante danchu wodaninni akeeru nooete ga'a Allaha ledo xaadeemmo yite Nabiyyu Muhammadi sallallahu aleyhi wasallam rawdate yinanni caffera xaando yine qaxaro wodhinoonnina hatte qaxarora qixxaaweemmo yino manchira yitino manchora labbaa me'aaterano ikkiha ikkirooti. Hakko niyyi hoogiha ikkiha ikkiro egenno dixaqqantanno. Egenno xaqqantaahu majammara ronsayi woyte alaamu hee'risiha ikkirooti. Maahoti anera hasiissaae egenno? Egenniweelo loonsayiri nooni? Egenniweelo xaqqamaari nooni? Dinowe yee meessinate asaammane egenno hasiissaae. Beteley ane isliminnu egenno hasi'ranno. Yanna yannate lopha hasi'ranno. Faatihu jammare Attahiyaatuwa marittoha ikkiro salaatu wo'munku sokka noosina tenne sokka baala ani afa hoogummoro mayaa nooero mayi afoommo yiiha ikkiro manchu lopha ha'ranno. Hakko daafiraati isliminnu garramaa'neri hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna yawo. Egenteworinna egentewokkiri taalohoni? Horonta ditaaltawo. Mayi taashshaansa? Egenteworinna egentewokkiri hashshunna barru taalaakkinte gede, tunsonna caabbichu taalaattinkinte gede egenteworinna egentewokkiri horonta ditaaltanno. Qur'aaninke giddo Faatihu giddo mecarrashu akkawaawira mayaanno? Ghayril maghduubi aleyhim waladdaalli yawo. Egenno afidhe heedhe shokkitewore maghduubi yii. Egenno hooggewore dammo daalli yii. Islaamu lai egenno afa hasi'rawo. Egennoottotenni loosa hasi'rawo. Egennittokki loosittoha ikkiro shokkoottoho gede kiirawo. Egente kam shokkittoha ikkiha ikkiro Maganu hanqiwo manni ledo maddawa. Allah agaronkena. Faatihu giddo kuni aayaati kulanohu maati? Lamunku ledo ikkitinoonte. Affe ba'ewori ledono ikkitinoonte, egenniweelono sammite tunsote hadhaa mannooti gedeno ikkitinoonte. Hiikke? Egenne egentinoonnite loosse. Ayeoo ledo ikkitinanni? Ayeoo ledo ikkitinanni? Ihdina siraat al-mustaqim siraat alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubiin an'amta alayhim hakkuri mannooti ledo asse subbiyori ledo suwashsho doogo affe suwashsho doogo aana qajeelte hadhiwo mannooti ledo asse yite huucce yii mannooti ledo ikkitawo ayeoo egenno afidhe egennonsa loossewori egenniweelo loossuro baallii ledo ikkitawo Egenno afidhe heedhe shokkituha ikkiro maghduubii ledo ikkitanno. Kuriuu ledo ikkineemmohi gede, an'amta alayhim yiinsaa ledo ikkineemmo gede dancha egenno ha'ra noonke daafira egenno ronseemmo. Egennote kainoha Maganu egentino mannoota, egentinore manchi beetto agurranna wole fuxure nafa ikkituha ikkiro ayirradda ikkansa Allah subhaanahu wa ta'aala mitte taarike rosiisinonke. Nabiyyu Muhammadi rosiisinke hadiisi giddo mitto woshicho mine lossi'ne garuu rosiinse garuu rosiinse lossiniha ikkiro hakku woshichi hoche kae hocha yinannire egentinoonni moicho hochine amandayire hakkoye moicho hoche shee agariha ikkiro itte yino. Woshichu gorriyoha itte yaate. Mayira? Egenno noosi daafira. Egenninokkihu gorriha ikkiro kayinna ittinoonte muslimano ikkirooti yinonkeho. Tamalkatu. Egennote xeerto laini. Egenno mageya gotti assitaaronna ziqqi assitaaro. Allah Qur'aanisi giddo egentewore kaffi asse daraja Mu'minootu daraju noonsana egenteworira dammo darajinsa baete yee kulawo. Hakko daafira ibaadallah egenno lamewa baxxitawo. Umikki egenno atera yanna yannasira loosi'rattore afa giddeetaho. Aterano anerano wo'minkenkura hasiisaankere afa giddeetaho. Lawishshaho salaata sagadaa manchi salaatu hiittoo sagadama noosiro afa giddeetasiiti. Sooma soomatto woyte soomu gara xiinxallite afa giddeetakkiiti. Tawhiiduri hasaawatto woyte tawhiidakki Maganokki huucci'ratto woyte Maganokki magansi'ratto woyte Maganikki ayetiro atewi ma hasi'raaro bade afa egenno giddeetakkiiti. Hakkii sa'ewota dammo te'ee lowo egenno layinki egenno lowo egennooti. Olamaa'u egennooti. Hatti olamaa'u egenno baalaho faa waajiba dikkitaana wossanantewo mannooti affuro wossanantewo mannooti aana qarra dafi'rino. Insa takka'anno yaate. Kayinnilla atera hasiissannota anera hasiissannota yanna yannasira afa giddeetaho. Uzre dinosi. Wona yuummo'nente gede salaata sagadda salaatakki hiittoo sagadattoro sharxesi, waajibasi, sunanesi, ruknasi afa hoogittoro uzru dinohe Maganunniwa. Soomikkirano, hajjekkirano, sadaqikkirano hattoonti. Fiixoomitte qaxxalateno wozete isliminnu yaa garramaa'neri di maskiidu giddo loosantaa higgeeti. Wo'ma heeshshooti. Manchi beetti heeshsho wo'ma amadawo. Beetesawe lossi'rate jammare ga hiittoo hidhinayiro, hiittoo hirrayiro, hiittoo uyi'nayiro, hiittoo ho'linayi ho'liro tenne baala tamaarsiisaa daafira tenne baala ati nootto maski aana woyim dammo ati nootto loosi aana egenno heedhahera gabba'anno. Hatte egenno afi'rittoha ikkiro ati aye yinannihe? Aalimaho yinannihe. Mayi aanaati ati aalimimmakki? Koye loosatto loosi aana aalimaho ati. Loosidhaa nootto loosi aana ati aalimaho. Wole mas'alara aalima ikka hooga chaalatto. Hatteera aalimaho. Hattee afa hoogittoro kayinni ateri kabbaadete. Aneri kabbaadete. Hakko daafo ayirradda roduuwa'ya tewo pirogiraamenke konni hadiisinni jammarre arba'iina hizetetenni wo'masi la'ne hanni Imaamu Nawawiyyi yanna uyine yanna uyine daafurre qixxeessinoyi kitaabi giddosi ma amadino? Maati isi amadinohu? Anera ma baraasaeraati ikka? Yanna uyine sheekkichu yinayita xiinxalline la'neemmo. Imaamu Nawawiyyi ayetiro dambete afittoni? Tidaaresi amadiikkinni duniya agurro manchooti yinanni. Diinete kidimira calla tidaare shoye ite degennino yitaasi olamao. Shoye ite degennino mayira goxichu adhitae mayi qarriseennasiiti. Tewo atino anino caabbichu aana hee'neemmo gede dancha egenno Nabiyyu Muhammadiwiinni sallallahu aleyhi wosellem ragi'no jiro ninkewa qole sayise harino. Hattee dammo xaqqa'mine agbaabete ha'ra aneno ateno giddaajeeti. Isi shoye itiikkinni iliikkinni yannasi diidete ee atenna ane rosiisate waaga kaffale ninke kayi mine minenke daggino egenno xiinxalline macciishshine ronsummookki loonseemmo rosi aana kiftate heedhuro fano heedhuro ba'ne heedhuro ninkeri dadillisawo. Isino ninkeno afoo mittowaati xaandeemmo. Isirano goxicho hooltinooti jannatu halchooti, jahannamete waajjaati. Aneno ateno marra'aanooti jannatu halchooti, jahannamete waajjaati. Ninkeno atino isino ninkeno uurrineemmohu Maganu albaanniiti, miizaanu mitto. Wolu nookki daafira diininkere jawaanto. Layinki porogiraamenke tenne qaxxaltaatera Allah fajjo ikkituha ikkiro qaxxita wode kitaabunniwa e'neemmo. Kitaabu Arba'iina yinanniho, Arba'iina Nawawiyya yinanniho. Insha Allahu ta'ala tewooti koye uurritanno. Wa akhiru da'waana anil hamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hasbi Rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghayrullah nuri Muhammad sallallah la ilaha illallah. SMM Xaphooma soorrora.